Kimi di konten basah lah. Apo tu? Pakai mantel lah. Mantel apo? Jantung mantel. Iyo, ndak pakai apo tu, yang ujan tu mah. Model tu kamari basah yo. Ubek yo. Ubek corona, ujan. Nah, panyakik. Eh, dapek baso dio. Iyo, patang ambiak mah. Ambo dapek mah. Ambiak leh, lado mah. Oke lah, lah. Pancing. Ari ujan labek. Di ma banjir, Bos? Weh, ndak ado leh. Di ma sabuik banjir sadoalahnyo. Sabuik lah. Di Bubayo banyak nak. Di perumahan apo tu? Pusat mana tu? Bubayo tu. Dasar tu rendah. Nah, itu. Ndak, dia suko basah, Kim. Ko kumuh. Wah, anak, Pak. Ayo. Alun ado lah yang tibo. Dari ma, Pak? Wih, Wayo, Kim. Di ma Wayo? Kadang iyo Wayo, Pak. Hah? Banjir Wayo, Pak. Wih. Kosong. Kosong itu. Iyo. Kalau awak banyak, Kim. Daerah situ banyak. Kalau masuak di Simpang Uki mah. Oh, iyo, iyo, iyo. Hari suruh hujan di sana lah. Tadi malam lah, kini lah mulai suruik lah. Tadi malam tangguang. Ndak ado bawa baju ganti tu. Ndak ado bawa baju ganti. Oh, lupo tadi bawa baju ganti. Tak takaja tu. Sah. Nah. Nah, di dalam lah. Oh, lai pakai. Mano? Kau nak ado lah, lupo tadi. Kaja-kaja ni. Simet tak kena. Samalam simet dah hujan lagi lah. Bali mantel yang apo tu, jadi pulang kamari pakai tu lu. Kalau iko basah. Lah, anu basah laku tu. Aduh. Ai, basah laku tu. Salam. Wida nampak minggu katigo. Bah? Wida. Bah? Nampak ni. Nampak ni sudah? Siang nampak ni. Duo kali. Ni lah pulang. Alun ni ka rumah Palek. Ha, tu? Di rumah masajik. Masajik ciek. Ha, baliak ka rumah Palek kan. Kelas bara tu, Pak? Kelas satu? Duo. TL bara? Apak karajo lai ko? Karajo? Di ma tu, Pak? Anak ka bara, Pak? Iyo. Iyo, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekan yang hadir di pagi hari ini, tanggal 30 September 2021, sekitar jam bara tadi kini? Jam bara kini? Jam 8 kurang. 8 kurang. Apa tu, Bos? Anu, apo channel di apo? YouTube. Agak gadang baju nak, Kim. L cocok, ah. Anu. Ado urang bergabung pagi tu. Apa? Ado urang bergabung pagi tu. Nah, tu bah carito yang tadi. Nampak duo kali tu, tu bah. Ah, tu. Ado kembaran mah. Punyo kembaran mah. 1.30 lah, jam 2, 1.30. Itulah, Bos.